Ako ng Buddha nga giant. This is the Mingchi River, branch of Mingchi River. Sina kog inumber mo gayon. So mo sakay na ta. Mahulog ka ha. Mahulog ka. Lagi kabalo ko. Ikaw ang kabalo. Ikaw mahulog diha sa dalan. Bigay ka lang eh. Yeah. Area for boarding. And then there. So sakay na ta sa ato ang barko. So atong barko. Ay, kuan ang daini, tulay lang daini. Oh, mo ni ang kuan. So ito. Sakay na sa bibe. More fast cut. Sakay na tag fast craft. So sakay tag fast craft. We'll find a 60 down first. Okay. 咱们登船的朋友，桌面上的救生需要你们自己领取，一人座位哈，3个人一排，3个人一排，哎，大家打紧坐一下哈，给别人一个方便啊，才是与自己方便啊，不要拆开。3个人一排，自己找座位哈，自己找座位，座位需要你们自己找。Oh, I look awesome. 啊，楼上楼下的座位都是流动性的哈，都不占位置。 Okay na. 我们所有的，我们这个船上每个人都有座位的哈，每个人都有座位的哈，自己找，3个人一排。楼上的房间少一点。Mami, explain na sa Bobby. Another cruise na po siya. Kasi ang bangka, mo na ilang bangka, dali na madulong sa Malaylan. Lingyun. 跟各位游客朋友们强调一下，我们这个救生衣呢，必须要全程穿戴好，不可以解下来。不管您是拍照、摄影、看风景、看大佛，都必须穿在身上，直到整个行程结束。游船呢是有全程监控的，海事局会通过高清摄像头全程监管着我们船上。如果监测到有一位游客没有穿救生衣， Ngunit tugmayo na mami. Kay mo backing ta. Saan eh? More ni siya ang village sa Lishan Giant. Okay. This is guys. Picture him. Oh, the garden. 各位游客朋友，我们现在看到的就是热沙大佛。热沙大佛又名凌云大佛，位于凌云山西园峰西地新大佛节。 Ako ng Buddha nga giant. 交汇之处，若东向西， 1,000 years 它 of 脚踏 experience. 三江，背负九峰，远眺峨眉，近看嘉州，是我国盛唐时期造就的第一巨大灯塔。 Isa orang nawala na purod na ang naong sa guardian na purod na. Napurod na siya mami. Asa ba? Here in the Sandu Cruise Terminal. Baisandu Cruise Terminal. Yes, and then here is the map. Asa tagigan ganina? The Lishan Giant Buddha. So kanina nasa dito sa entrance and then nag-cruise ta, nakita natin ni siya and then narayin ta dito. Dirita nang nanaog, dirita nag-start, dirita nanaog. So karon ang uli namin guys, mangita kami bus. Yes, because it's another 2-hour drive to another city. Yes.